ofyn dwi wedi bod. Mae fama wedi profi mae yna gymaint o bethau da ni'n methu esbonio. Efo llawer ohonyn nhw wedi dal ar gamra hyd yn oed. A tro yma, tro nidio, i gysgu efo Ysbrydion. Mae rhaid fi ddeud, dwi'n obsessed efo egni chdi heddiw, cos ti jyst yn teimlo'n rili penderfynol fel dwi'n mynd i weld rhywbeth, dwi'n mynd i deimlo rhywbeth, dwi'n meddwl bod o'n rili cool. So da ni ar ochr Wrecsam wan, so fel y wain ar y funud. Be wyt ti'n gobeithio ni ddigwydd heno yma? Dwi'n rili gobeithio na i gael rhywbeth i rili challenge o sut dwi'n teimlo. Dwi isio clywed rhywbeth, dwi isio gweld rhywbeth, dwi isio gael profiad dychrynllyd. Dwi'n teimlo'n barod amdani heno. Wel, ti'n barod i wybod lle da ni'n mynd? Go on te. Da ni'n mynd i Melin y Waun, sef Chirk Mill. Oce. Mae o di bod yma ers y 13 ganrif o leia. Mae o di cael llwyth o renovations dros blynyddoedd, felly mae'r rhan fwyaf o'r adeilad o'r 17fed ganrif. Ond mae'r selar yn wreiddiol. So, fyddwn ni'n obviously mynd i'r selar. Dwi eisiau treulio lot o amser yna, dwi'n meddwl allai dyle chdi gysgu yna. Ac hefyd, yr un teulu sydd wedi byw yna ers 1937, a maen nhw wedi gweld a teimlo gymaint o bethau gwahanol dros blynyddoedd. Oce, mae hwnna'n eitha dychrynllyd. Ti'n barod am yr un yma? Dwi'n meddwl... Da ni'n mynd i fynd o'r selar reit fyny'r top i'r atig. Top? Tyd, da ni'n mynd i ddechrau. Tyd. Oce. Dwi'n excited. Oh my god! Mae'n dywyll, mae'n dywyll. Mae'n dywyll yma. So selar, yn gynta, mae hwn fod yn ofnadwy. Dwi'n ddalas dywyll. Ti wedi gwylio Amityville Horror? O, na. Wel, mae yna demon yn y selar yna. O, gret. Felly, Aimee. Ie. Mae pawb yn deud yn fama mae'r ogla yn gallu newid yn really sydyn. A mae yna fatha teimlad a pwysau really trwm ar anach chdi. Mae pobl yn cael ceir yn pen, a maen nhw'n fatha teimlo'n sal y balli yma. Sbio'r clywed? Mae hwnna'n awful. Dwi'n crynu'n barod, so mae hwnna'n really horrible. Mae o'n weird, tydi? Gynnau literal ceir yn pen. Ond falle just stress, dio. Ti'n digwydd dda? Na. Ond mae hwnna'n un o'r symptoms o fod lan yma. Literally dda, just ochr yma. Serious? Serious. Ti'n digwydd? Ond dwi'n digwydd dda. Ti'n gallu wgwa beth? Na. Allan asbestos, dio. Joke. Ti eisiau mynd o arall, cos mae pen mi'n bron. Ti'n brifo gymaint yna? Yndi, mae'n really brifo. Mae hwnna'n really spooky. So ar y llawr yma, mae yna lot o marwolaethau wedi digwydd dros y blynyddoedd. Un damwain tragic oedd hogyn bach ifanc oedd di boddi yn yr afon wrth ymyl. Nath rhywun ffindio fo yn yr afon o dod o fo fama. Helo? Oes yna hogyn bach yma efo ni? Be? Nes i clywed rhywbeth literally yn clust fi fanna. Na, dwi'n mylicio hynna. Na, o'n i'n meddwl o'n i'n gweld rhywbeth am hynna. Dwi wedi cael ei gonio. Na, dwi isio just mynd allan. Mae llgada fi'n chwarae tricks yn nhw, Dwi'n meddwl sut i teimlo. It's scary. Dwi'n cael fatha dim eisiau mynd nôl. Ond dwi isio wneud mwy hefyd. Na, o'n i just meddwl o'n i gweld rhywbeth, a wedyn o'n i just na. Alla bod chdi wedi gweld ysbryd cyntaf chdi? Falla.
Di'n amser mynd adra eto? Dim chwaith. Be sy'n trwy fan'na? Let's do it. Na. Hyn di vibe fi. Os fi am hyn yn... Mae'n erchill. O, mae hynna'n really spooky. Da ni'n mynd i'r atig rwan. Spooky. Oh, waw. Mae hwnna'n really horrible. Ti'n gwybod bod yna gymaint o stwff wedi digwydd fama? Maen nhw wedi gorfod rhoi'r CCTV yma. Sbio hynna ti'n ôl chdi'n tymud? O, peped. Fi nath nhw. Ti'n siŵr? Sbio? Beth ti'n teimlo? Dwi'n actually oce ar y funud, ti? Ti'n trio siarad gyntaf, ti'n meddwl? Ie. Da ni yn yr atig rwan. Os mae yna rhywbeth yma efo ni wan, ydych chi'n gallu gwneud sŵn? Os na chi oedd hynna'n symud rhywbeth, ydych chi'n gallu wneud o eto? Diolch yn fawr am hynna. Ydych chi'n gallu wneud y sŵn yna unwaith eto, please? Mynd on nuts. Oh my god, no, not again. I don't like it. Dwi'n gwybod bod yna rhywun yna. A eto, please. A eto, please. Felly, da ni'n nôl yn y selar. Ie. Da ni wedi penderfynu troi y gola i gyd off. Helo, oes na rhywun yna? Diolch am wneud y sŵn na. Fedrwch chi wneud o eto? Fedrwch chi wneud tap? Diolch am wneud hynna. Fedrwch chi wneud o eto? Ond os na fatha spacing, ti'n fatha tap efo fatha. Helo? Ma' nhw'n dod yn agosach. Wel, da'n reit yma na. Oh my god! Fuck's sakes! Fuck! Hynna ydy'r mwyaf ofn dwi wedi bod. Dwi'n rioed i gweld chdi neidio fel la. O'n i'n dweud reis dwi'n mynd o man. Ia, Tid, awn ni just, cos o hynna'n really
Mae'n ormod. Wel, mae di bod yn noson ofnadwy o brysur efo Ysbrydion dwi'n teimlo. Dwi'n meddwl alla bod Aimee wedi gweld ei ysbryd cynta. A oedd reaction hi'n hollol yn wahanol i be o'n i'n disgwyl. Tra oeddwn ni yn y selar, nathon ni glywed syna alla beth yn cerdded yn y grisiau. Dwi'n siŵr os nathon ni ddal hynna ar y maic. A dwi'n meddwl nath Aimee weld rhywbeth neu rhywun arall yn y coridor. Mae di bod yn noson ofnadwy o ddiddorol.